¿Escuchas un ruido al pisar el pedal del embrague? Chirridos, vibraciones o sonidos metálicos son señales claras de que el rodamiento del embrague está dañado. Ubicación: el rodamiento del embrague se encuentra dentro de la transmisión. Por la falta de tu conocimiento, a veces pagas extra sin saberlo en tu mantenimiento. Paso 1. Confirmación del problema. Pisamos el embrague y escuchamos claramente el ruido interno. Esto confirma desgaste del rodamiento. Paso 2. Desmontaje de componentes externos. Retiramos semiejes, sensores, soportes, tornillos de la caja para poder bajar la transmisión. Paso 3. Bajada de la caja de cambios. Con cuidado, soportamos la caja y la retiramos lentamente sin forzar nada. Paso 4. Acceso al embrague. Una vez afuera, queda visible plato, disco, rodamiento. Paso 5. Retiro del rodamiento dañado. Sacamos el seguro, desmontamos el rodamiento del eje guía. Paso 6. Comparación visual. Mostramos el rodamiento viejo, con juego y ruido, y lo comparamos con el nuevo. Paso 7. Limpieza del área. Limpiamos eje, campana, residuos de polvo, para evitar desgaste futuro. Paso 8. Lubricación correcta. Aplicamos grasa especial en el eje guía, solo una capa fina. Paso 9. Instalación del rodamiento nuevo. Colocamos el rodamiento nuevo, alineado correctamente, hasta su asiento final. Paso 10. Verificación manual. Movemos el rodamiento, para comprobar que gire suave, sin ruido. Paso 11. Reinstalación de la caja. Subimos la transmisión, alineamos y colocamos tornillos, uno por uno. Paso 12. Montaje final. Colocamos soportes, reconectamos sensores, instalamos semiejes, apretamos todo a torque correcto. Si este video te sirvió para tu auto, suele recibir me gusta y llegar a quien lo necesita. Y quienes quieren aprender más de mecánica normalmente nos siguen para ver más tips.